I just want to say this for the last time. If you meet me for road and you don't know what to say beyond, "Mary, if I come this week now, Mary, as the CEO of Rock, you don't have to be looking local. Mary, you are looking like this." Me, I beg. If you don't get anything to tell me beyond those things, shut up. No greet me. I no go see you, you no go see me. People wey know me know say if I wear my face mask, in fact, I dey run. No greet me, leave me. Ah, wetin? Mary this, Mary dress like this, Mary dress like this. Na your body. Na your body. Oh, you role model. No, I no do again. I no be your role model. No, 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 no use me do role model. I get children wey dey use me do role model. Use your mama and your sister do role model. Leave me. Leave me. Let me live my life the way I want to live it. People are so focused on looking like a boss these days than actually focusing on being a boss, doing the job. And people like una dey lead this new generation astray. Wetin? Upon everything I don achieve, oh Mary, your mates are dressing, your mates are no get mate. My name na Mary Njoku, and dem no born me born anybody. I dey my lane, and I focus for my lane. If anybody again, I don't care if you're following me, you meet me for road, you start talking about I should dress like this, I should dress like, be sure that that day, you are dressed like Angelina Jolie, because God will go punish you that day if you are looking very trashy. I go finish you. Amina, I beg. Leave me now. If you wan follow people wey dey slay, leave my page. No, my page no be for slaying. It's not for slaying. It's not. I have a life and I'm enjoying it. And 1,000 of you guys will not make me do what I don't want to do or don't feel like doing. I'm not here to dress. I'm not a mannequin to dress for you so that you see, you buy the clothes. I'm not a mannequin. Leave me. I get better thing. Person dey think of how to take over the world. Some people dey think of, oh, which cloth you style yourself, wear this cloth. Abeg, una leave me. Leave me. This is one of the exact reasons why I did the video I did yesterday when I was talking about Bobrisky. People like fake life. People live fake life. People glorify fake life. And many people just want to see you. Fama go pidgin English. People want see you, say make you dey live that fake life wey dem like. That fake life wey be say you go borrow pose, you go do everything to become who dem want make you become. People go dey do everything, everything possible. Everything possible to impress people wey dem no like and wey no even like them. You come social media, or you dey go where you dey go, you dey go party, or you dey go anywhere. You go wan be who you no be. When you no go come see money, take follow up with that kind of life, yawa go call gas. You no kuku better make you kuku dey live the life wey be say people go understand say, ah, na so e reach o. But again, you no go too blame those people wey dey live that kind life of fake life wey dey like please people, because sometimes, if you no fake am, people no dey respect you. That is why some people dey push theirself, dey go that far. But I notice say people wey dey live that kind of fake life, na people wey no really get the money o. People wey no get the money, na dem wan show the money so that you go respect them. Those wey really get the money, dem no dey bother to wan show you, because the things wey dem don achieve, dey speak for them. Take for example, that time when Linda Ikeji just start to dey hold better money, when e build that im house, abi buy that im house, you know. Anytime when Linda post her picture for Instagram, she go write the name of the bag, the designer, the person wey design the bag, the cloth, the everything. She go write am, follow. But now, I believe say the money don too much. E don choke am now. She no dey bother, because as it is now, nobody. She just feel say she don big pass this level. You understand? People wey really get am, I don sit down, I don check am well well, I don check am. I don check am to know say people wey be say dem really get am, dem no dey force people to see say dem dey make am. E be like people wey dey really happy, you know, people wey dey happily, like, happily married or happily in a happy relationship, or wey really, really dey genuinely happy. Dem no dey come social media, come force people to understand say they're happy. You dey see that happiness just dey there. Now one of, e be like say you dey breathe now. You dey force people to know say you dey breathe. Breathing na one of those things wey just dey natural, just dey there. Normally, you suppose breathe. Normally, you suppose happy. Normally, you suppose get money. Normally, you suppose just dey normally. Abi? But when you dey force yourself, you dey try seriously to become that thing wey you no be. You come get to try to follow up that kind of life. Na make me dey like Mercy Johnson. Mercy Johnson, me believe say she get pass the way wey we dey see. She no dey try so hard to show you shoe or cloth or motor. Which motor Mercy Johnson dey use sef? We no know. She no dey try so hard to show you shoe, cloth, motor, or any achievement. She no dey try very hard to show us. Na the ones wey dey struggle, wey be say before they buy that one motor so, na egbegba. Na dem dey come social media, dem come put ribbon. Say na fans. Dem put ribbon. They buy am for their self o. Dem come put ribbon. Say na one boyfriend or one man friend or one person, one person, na buy am for them. Then you wey be say you dey look social media, dey rate your life. You come leave the man wey you dey date. Come talk say because the man no fit dey afford to buy motor for you, or the man no fit afford to do those things wey you dey see outside, you no fit afford to do am, you come waka. Or your life wey you dey manage, dey go work, dey earn your small money, take dey help yourself. You come dey ask yourself, say whether wetin you do God. Say you dey breathe, say you get good health. E no reach for you to tell God say thank you. No matter how e bad reach, how e bad reach, e get person wey you see better pass. Everybody cannot be equal because our hand no be equal. We better pass some people. Some people better pass us. So for the ones wey we better pass, thank God. For the ones wey better pass us, thank God too. Everybody for the society no fit be the same. So no dey worry yourself. No dey worry yourself. No just dey do, just waka your pace. Waka your own pace. Don't live life in a fast lane. These days, I dey see a lot of children, I go call them children between the age of 20 and 35, that they live life in a very fast pace. 35 even far. 20 and 30. Very fast pace. They dey run. They wan overtake people wey don start to dey make this money since 100 years. They wan overtake them by force. Some people wan wear shoe wey Dangote dey wear. Some people wan buy motor wey Otedola dey buy. You know where Otedola for start? No be Otedola generation o. Na im papa generation, na the wealth for start. Na generational wealth those people dey get. Dem Otedola, Dangote, Adeleke, na generational wealth. You wey you know say my papa and your papa, na now they dey start. We sef, we just dey see dey try dey come. You wan come use your body take compare. They say because Otedola buy, you wan buy. Because DJ Cuppy wear, you wan wear. You don forget say DJ Cuppy dey born am meet the money. No be like that o. Take am easy. And see, this race, this fast race wey all these young young people dey run, make una calm down. Even people wey be my age, I still dey advise una, calm down. Your mate get big motor, you no get big motor. So far the motor carry you reach where you dey go, you get comfort for the motor. Oto, no worry yourself. Give yourself peace of mind. Farabalẹ̀. Give yourself peace of mind o. Because people wey even get this pepper, they no dey even dey take am take dey shine anybody. You see a lot of them wearing slippers, sandal. I know say the slippers and the sandals dey get level sha, but they no dey find big big thing. Na we dey worry ourselves. You go see one boy do small yahoo, get one small 2 million or 3 million, you go dey throw am for street. Make you, people wey don arrive no dey even dey throw away money. You don see say Dangote throw away money? You don see your Otedola throw away money? Even the musicians dem wey get money, the artists dem wey get money, you dey see dem dey throw away money? Na una wey manage get one small 1 million or 2 million, you come change am, come dey throw am for street. Make dem for say you get money. We need to be calming down o. This life na per head. Don't worry yourself. The most important thing for this life na peace of mind, rest of mind. Wey be say if you sleep, when you close your eye, you go know say you no dey fear anything. Peace go dey. Una go dey expect too much from people, too much from people. You supposed to get human hair. When you come get the human hair, they say na only one you get. You supposed to do this, supposed to do that. No be by force. No be by force person must wear human hair. No be by force person must wear 16, 25 inches or bone straight. No be by force. Some people no even want the human hair at all. I know people for this UK wey no want human hair. They prefer synthetic. They no want human hair. No be because they no get money, for personal reasons. I don't know why una go dey rate people with the kind of hair wey they put for head, with the kind of phone wey dem dey use. Person wey be say e no dey earn reach 100K a month, e dey find iPhone 12, iPhone 13, wey be millions of naira. Because you see say Mofa buy am for him family, because na him dey reign. Next year, iPhone go bring 13 Pro Max, abi 13 Plus Pro Max. Next 2 years, they go bring 14. You go dey run, dey run, dey run. Where you wan run reach? Where you wan run reach? Because Kemute buy am, you sef wan buy. Because Esther boyfriend buy for her, your boyfriend must buy for you. Where are you running to? Where are you running? Where are you running to? Don't live life in a fast lane. People wey even dey their abroad, people dey do the phone, they no dey buy am like the one I say they buy am. Once new phone come, na Nigeria people matter for dey hear say new phone don come. People in their abroad, they no dey really dey show their own the way una dey show una own. Make una calm down o. Make una calm down. Make una calm down. Live the life quietly on your own. I no get mouth to talk plenty o. As I see, na so I go talk reach o. Make una enjoy una self, una bye bye.